Hola, le voy a enseñar cómo se hace una chimenea con este mueble que se abre y cierra. Ahí tiene la parte abierta. La vamos a copiar. Vamos a copiar el abierto. Y también necesito uno de estos. Ya. Empezamos desde aquí. Aquí hacen una altura, aquí otra. Y aquí lo rellenan. Aquí necesita rellenar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Acá 6, acá 5. 7, 6, 5. Y después necesita levantar 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok, ahora de 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 y 8. Ya. Acá hay que hacer el mismo proceso. Y después aquí hace como si fuera una escala. Como que pasa mi video es muy corto. ¿Ya? Ah, ya. Y le van a quedar así. Lo siento chicos por hacer un corte. Ya, ahora vamos a copiar el abierto. Primero vamos a hacer la altura. A ver. Le van a quedar así, chicos. Así. Levanta 4, 2, 3, 4. 2, 3, 2, 3, 4. Mira. Aquí usa la altura 2 y 3. Aquí. Aquí. Aquí hace ahí el igual. Y le van a quedar así.
Ahora vamos a copiar aquí. Vamos a rellenarlo todo. Bueno, esos. Después de hacer el abierto, lo sacan el abierto. Y le van a quedar así. Lo siento por hacer el corte que no me gusta. Para mí no me gusta hacer el video tan largo. Ya. Ahora aquí lo sacan. Lo acomodan para atrás. Y lo sacan. Ahora aquí tengo una chimenea de cerrado. Aquí tenemos el cerrado. Aquí yo tengo el abierto y el cerrado. Ya. Este es el abierto chico y el abierto grande. Así. Si le queda un poco para adelante, lo acomoda para atrás. Ahora le voy a